Аҵара дзырҵо аҵара дҳарҵоит ҳәа девизс измоу адыррақәа рцентр Машук иааиԥмырҟьаӡакәа аус зуа аҵарадырратә центруп. Иара рхыԥхьаӡа ауп Урыстәылатәи Афедерациаҿы иҟоу иреиҳау ацентрқәа хԥа. Аԥсни Урыстәылеи рҵара аминистррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, ацентр Машук Аԥснытәи иаҭаахьоу арҵаҩцәа маҷым. Ааигәа уаантәи игьежьыз ԥшьҩык арҵаҩцәа идикылеит аҵара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Инал Габлиа. Ари иашаҵәҟьаны, даараӡа аԥышәа бзиа шәынаҭоит, адырра ҿыцқәа шәырҳауеит, аԥышәа еимыжәдоит, уажәы иахьынӡазбаз, иахьынӡеилыскааз даараӡа шәазҿлымҳан шәҽалашәырхәуеит, аҩызцәа ҿыцқәа шәырҳаит, уагьы ижәбаз азҵаарақәа, ҳара ҳазҵаарақәа еиԥшу, излеиԥшым ҳәагьы жәбеит, уи азы саргьы сазыӡырҩыр сҭахуп, ҿыц ижәбаз, ишәаҳаз, ҳхы иаҳархәаша, иарбан знеишьақәа иалышәкааз. Урыстәылатәи Афедерациа арегионқәа 60 рҟынтәи арҵаҩцәа злахәыз ааԥынтәи арҵаҩратә центр аусура ихшан агәыԥқәа рыла. Аԥснынтәи уа иҟаз арҵаҩцәагьы ргәыԥқәа хаз-хазын. Ацентр иаҳнаҭаз рацәоуп аԥышәа аизырҳараҿы. Ҳусураҿгьы иаҳбаз, иҳаҳаз аҟынтәи ҳхы иаҳархәо маҷым, рҳәеит арҵаҩцәа. Иазгәарҭеит аҵара процесс ҳаамҭазтәи атехнологиақәа ралагалара ахәҭаны ишырыԥхьаӡо. Сара Машук абыржәшьҭа ҩымтоуп сцоижьҭеи, аӡын ҳанцозгьы алшара сыман, сақәшәеит, арҵаҩцәа зегьы-зегь ҳаицны, Аԥсны аус зуа арҵаҩцәа зегьы-зегь ҳаицны ҳаҟан. Нас абыржәы апрель мза азыҳәан исоуит ҽазнык алшара, ааԥынтәи арҵаҩцәа рхеилак аҽалархәра. Иҟоу аҵарадырра уаҳа ҳара ҳтәи акырӡа еиԥшӡам. Ҳаԥхьаҟа иҟаҳҵаша рацәоуп. Хаҭала ҳазлацәажәоз аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа, арҵаҩи аҵаҩи ртәы сара даара исзааигәоуп, избанзар ҳара ҳашкол аҿы ҳгәы иҭоуп абри аҩыза алагер аартра, амш азбжа аҟынӡа, шьыжьы инаркны хәылбыҽханӡа, аҭаацәагьы агәахәара рымоуп ҳраион аҿы, еснагь исыдҵалон, иаҳартуама, ишԥаҟаҳҵо, аха сара уи аҩыза аԥышәа сымаӡамызт, убри аҟынтә, Машук исоуз адыррақәа даара исыхәоит абри ашкол аиҿкаара аԥсшьара мшқәа раан. Схы азы иалыскааз убриоуп, абри атехника иҵегьы ибзианы аус шадулатәу, избанзар уа ҳахьынӡатәаз акомпиутер инҭалан, нас ачек-лист ҳәа изышьҭоу арҵаҩы иԥсшьара мшқәа иаԥаҳҵеит, етап-етапла иҟаиҵаша, нас аԥхьа, нас инарҭбаан салацәажәозар, аԥхьа иԥсы шишьара акәу, ицәа шҭынчхара акәу, анаҩсан иҟаиҵара акәу, еиуеиԥшым агормонқәа ишьақәиргыларц азыҳәаны. Абри зегьы ааиҿаҳкаан, нас иалаган ақ-код аԥырҵан, ақьуар-код ала унҭаланы, иара ҳапрограмма уҭаланы убыс иҟауҵартә иҟалеит. Убарҭ рҩызцәа атехнологиақәа ҳхы иаҳархәалароуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Инал Габлиа иара убасгьы дидикылеит ааигәа ателедырраҭара «Умники и умницы» аҟны аиааира згаз Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩы Нестор Ҭарба. «Умницы и умники» захьӡу телеолимпиада, ари еицырдыруа, 10 шықәса ахыҵит уажәы ааскьа, уаргьы уалахәын, ҳзы иашаҵәҟьаны ари ҿырԥшыгоуп. 100 шықәса рыҩныҵҟа арҵаҩцәа ҳашьҭуеит, уара уеиԥш, еиуеиԥшым ашколқәа рҟынтәи, аха сынтәа даараӡа ҳаззыԥшыз аиааира уара иаҳзааугеит, уи азы ҭабуп ҳәа уасҳәоит. Уҭаацәа, урҵаҩцәа, умацарагьы хаҭала даараӡа џьабаа убеит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аҵара аминистр Нестор Ҭарба аҳамҭа ианаишьеит. Алиас Корсаиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.